เรื่องบ่าวสนายตาตาจุ๋มชั่นนี้มีวัย70ชั่นต่อให้สอดสกายเป็นกบาลให้เชี่ยวบรอดปูหมายรู้ในใต้มันเนี่ยเองซาลตรอบสมบัติจ้างกูสมได้ในกบายพเจ้ากอดมีพเจ้ามวยมันจะเนื้อไอตีกรองพนุ่มปิงติ้งพเจ้าในตกเจ้าตั้งไปอยู่นาหมกหายปมดานมีหนอนาหมกรู้ในนุ่เตะคนตายกลายหมกทรัพย์แต่มีในรีวัยขมิ้นมันเนี่ยบ้านหมกรู้ในพเจ้านี้ให้ก็จับตามสกอร์นี้จีมวยหนึ่งตาจุ่มเอลูนี่กันเดจ้าหอยชื่อก็กันเดจราวรู้เนื้อตายมันเนี่ยเองชื่อจีชื่อจีขมีเนี่ยนาคิดดังลือนูเต้ปัจจัยกันดอยกันได้คลังนะเอลูนี่ดอลวิลีเต้าเต้าสายจมกาเตียตาหอยบ้ามันเต้านะตาขมีเนี่ยนาคิดทั่วจมนัวยืนเต้ารู้หายยืนกูรู้ในใต้มันเนี่ยเองใต้ปนนึงรู้ในมันเนี่ยเองอยู่หายก็มีหน่วยจิกาไปปลุกซะอีไอ้โจเนี่ยนาเกะดาวเมานี้เมื่อตื่นด้วยเจเนี่ยตีกรงลูกตาในลูกตาเจเนี่ยในตีนี้ตาเมนเต้เต้าหายเจ้าตาเตะในตีนี้เองไอ้โจ้เจ้ามาปีนาวิ้งอ๋อเจ้าตั้งแต่มาปีพนมเปิ้ลให้เหล่านี้เจ้าวัสนาในตีนี้จังปุยยังคลายตัวจีเนจจัดข้างหนึ่งคืนให้ไอ้ยากาเปิดเตะนี่ติงตุกเจ้าอยู่นะเฮ้ยมันได้มีหนูนามวัสนาในหนูตีกาเปิดมันยังไอ้เตะเอ้ยกูจีมันจับเตะนี่นู้อ๋อแมนเตะแต่นี่แมนจีเตะระบักยมเตะมันจะแกน่ะพนมเปิ้ลอย่างน้อคนตายแกบ้านเอาขยมมาสนะในตีนี้มุริยะซันโอ้กาปืนจังติเอ้ยให้โจจ๋าหุบไอ้หายหรือนั่งนึงจ้าขยมเคลียนคลังนะก้มป้องแต่กระทาจ้องหนังรกตึงไอพองให้จับซาไหนนะดาเตอร์ตาสาโน่จงพูดเหมือนน้อเจ้าไอ้ดาวเตอร์ตรองเตอร์กูเคยหายบ้านจังขยมกระโดดตับซามาเพลซันให้นะตาเอ้ยชุบซันเจ้าเอ้ยไปหยับเตอร์นะตาสมสกอชมูซันเนี่ยจุดคางหนึ่งคืนนี้มันตัวหนังบานสกอชมูคืนพองโอ้ระวังแต่สู้นอมจอล้างพลายแป๊บชมูตาไอ้ช่างขยมชมูสไลน์แนทจอตาชมูไอ้ดาเตอร์เจ้าไอ้ห้าวตาจุ่มตาจุ่มเต๋อบานเฮ้ยตาชมูจุ่มนั่งนะจ้าออกก้นคลังนะหลอกตาจุ่มมวนเอ้ยมวนมวนกันไลน์ขยมนี่มีนดูจีดงานนะจองบ่ามอนขมายก็เมียมอนจันจำก็เมียนอ่ะมอนใบสักก็เมียนได้จองบานมุยนะเจิงโจติงเมาส์ขยมลูกเอาตำไรเท่าเท่าเนี่ยมิงมอช่วยเราอยู่อ่ะมอนขมายขยมกับบานเมาส์เราอยู่อ่ะนะเรียงทอมเหมือนติดมันนะเอ๋มีเนียงเมื่อเติมหมกหมอดนี้โดยที่มันได้ทรอบเคยในขนมภูมิเตะตาเหม็นเนียงเองมาปีนาเติมนาได้จ้าขยมก็จะแนะมาไปตีกรองพนมไปนาเมงขยมเติมแต่พระโดตีหลุมนู้มารู้นสรกภูมินี้ทั้งไงนี่เองให้จ้าเองเนื้อไอ้มาดมนาได้ตื้ออ๋อคือขยมเนื้อแต่ชอบแต่จมนึงนาเมงตาเมงสกอตออนอ๋อที่มันสกอตื้อแต่จมนี่นะกอดอ่ะคือจะปูไม้กวาดจากกับเปิดเมนปนท้ายกวาดและหมิ่นตรอบสมบัติจานคลังนะอืมยมกระทำเมนด้วยเจ้าในใหญ่เลอะฮักชมเมอร์ตะกวาดด้วยจิตทอมอันนาทอมอันนาขึ้นในอจ่าพองเอ๋มีเนียงไอ้เติบแต่เมาทำไมมันดังเตะนายมนุจ้านะปนและบางคลังนะกวาดอ่ะรีทำสมบัมนะให้กวาดกับซอตรอบจานนะได้งอบหายกวาดได้มึงงี้ไปเจนประเดประดาเต้บ้านเนี่ยสกอร์กอลมุมมุมก็มึงดังได้งอบหายตัวแต่เนี่ยนึกประจำภูมิโดยจะมิ่งจังอ่ะเติบดังเรื่องจ้าอ๋อปะหายจีนจังแมนไฮมิงโปรโมเตอร์กวาดนะทอมดาทอมดากวาดมาเติ้ลเหมือนแมนจีเนอุดอังไอ้นุเต้เออเธอเฮ้ยทอมดาเต้เนี่ยสกเนี่ยสายนะไปเด็กเกมเมียนบานเกมเซอร์จะปะหายประมาณเต้บานหายบานหายมิงก้มใหญ่ไอเตี้ยขยมนี่ไปหยับคลังนะเฮลไปสั่งดัดปูแต่หายมิงไปหยับเจาะมอนขยมมาเลื่อนเลื่อนมั้งโอ้ยมาเมื่อกะสุดท้ายมาทั้งไงแต่หายเลยนี่ทั้งไงตรองแต่หายมือจ่อด้วยจะเคลียร์ใบคลังนะเราตะลับเติมเตะวิ่งซนอย่า
lịch cực ở chương. Thạc luôn ấy mình toàn bàn đàm bài. Ý, mong thơm áo này ta hơi. Tùm rộm ta đàm bài, tùm rộm ta thua mà hộp tiệt. Tao bê là nạc nhóm miền bài hộp tư. Lục ta, lục ta, lục ta chạp chanh mặc ra một plate màu. Ý, đôi chưa xâm lên chào nạt hào nhóm. Tao niên miền cả ấy tứ, rồi chanh ta mưa một plate sân. Sốt đây ta, nè khá nhóm á, bạn vô xùm lo mà chôn. Ý, cháu, vô xùm lo mà ôi ta tiết. Đôi chứ mình xong thì đấng cháu. Ta, con ta xùm lo mà chan sát vợ đôi thông đồng chân. Ta tự tui vô tơ, khá nhóm mà nợ ta ná, khánh ta ru nơ ta mà nè anh. Khánh ta tới chùm ca, xùm nay ta hai tùm râm ta đạp bài thơ mà hộp xùm nà bàn hộp tớ. Ui, cháu nè gì bất chỉ trầm trâu nà. Ai lối cầm bông tại liên phóng. Bái mình toàn đam mà hộp mình toàn thơ. Ôi ta nè chả hỏi. Nơi tay mà nè anh cứ hình chân anh. Rượng bài bánh nà. Cứ cả lòng sơ tới rõ ta thằng ngày ta hỏi. Ba hình chân chắc bị thằng ngày này to tớ. Ta mình chăm bách phê bùi ê tiện nụ tê. Miên khi nhầm được cái bài hai chăm khi nhầm nè. Chôn bài chôn xùm lò ta. Cầm ôi ta bị bạc khoa khoai rừng nâng tiết. Cháu ơi. Bụi dường con ta chi nè chất khang. Nhiều tay bọn nó. Mình mình chỉ sạch nhiệt sợ ý tê. Cháu anh có mầm ra ta ấy. Chia nè chất khang nâng khi nâng hai. Để tao chui vô ở xa khi nè nô. Cũng tầm mình thức ngay nà mùi khi nhầm nè. Tao bằng bẹ tay vân chi mình khan. Ừ mình hỏi cháu nè. Cháu ấy miên ấy trâu bừng ta ná, cũng khỏi chật ấy chạp này dây chênh máu, ta ní rì rì chùi chì nết. Cha cha, ba anh chân ta vô xùm lò ní tớ bị xa tớ, nhóm tớ lập tớ vinh sân hai. Ồ, còn nà cháu. Tám tớ lưu xùm đây nè sọc nè phùm cái này dây máu, ta chôm ní sọ trốt mình tớ nụ tê. Chú cô cả bây môn tia, đây sài đây chúng ca, miền tràn khăn ná. Hả, bề ní, trừ bàn hơi, nhìn nét, liếp mà đòn hơi. Rốt là bây thơ xì ta này mùi sân. Ôi, hạt ấy có khuyên định lụi dù dàng ni, mờ cho, thằng ngày làng trang cụ ta hỏi. Cả nghĩa ấy có mình toàn bản thơ tiết, ây da mình cao tê, phải nhập tớ mơ sài mơ chùm ca mình tịch sân. Ê chộp chộp chộp, tớ mơ sài cao, bà bùa tớ tê sát bằng toàn làng bản hộp ấy phong. Ây da, à chùm ơi à chùm, ai nị đôi chì bị bạ đòn hỏi với. Lộc ta, chập nhẹ lăng, hãy chập chanh vào kèo mau. Xâm lên chào này tiệt hỏi. Tao kê miền cả ấy tớ, và hai chứ miền cả bừng bẹ ấy hơi. Mình bàn tê tớ chui niềng sơn. À hà bần nè nè, đang tự thử quạt đó sợ bài chất, nhưng nhầm bật bọn mình chất lại. Mà nô cha đôi chỉ quạt nè nè, bàn sợi xa át khó thơ bài thơ mà hộp chun bạc chun là nghịch bạp nè. Ba mình bạ chất tớp chùm lấy. Cháu, hãy xoay nâng, mấy cô mà hộp tràn mà lấy nơi lừa tọc ní. Cứ là hai bè bạc đại khi chúm tìm xâm rạp ta nâng nè. Máu anh chơi mau bị xa bay mau ta, hộp chúm khá nê tơ. Cháu ơi cháu, hãy chọn ngợp thua tăng bị bêl nà. Mở chọc à ha cháu nà. Ồ, cứ khi nhóm, ngợp thua tăng bị dục nâng nà ta. Úi cháu ơi cháu, còn tại à ha bê bạc xó chăm bạch thua ấy đó thả nâng. Cứ khi nhóm thua đầm bay mà nô đại khi nhóm xa lánh. Ý cháu. Cháu này gì thả mệnh nâng, thua đầm bây mình nụ để khuôn xả lãnh, tao cháu trọng bằng này thả giảng mệnh ní. Mà lẽ bằng ấy tê, cứ nhóm xả lãnh ta. Thả mệnh nâng, ní, cháu xả lãnh ta, ý, mình ai tự rụt nụ tê, cũng cần chân ấy nà cháu. Ta ơi, xong có bạn để xa bàn tê, thua cái nhóm khô chết khăn nè, bố ấy cái nhóm khuôn ai nè, con mình đang đai. Bố không may mắn cả nó, mình chạp ở rõm tê. Bài chi mà chạp ở rõm lơ ta. Này hai dân khó vây. Tại ta xung bỏ cả ai khi nhóm mơ thai ta tớ ta bàn tê. Ui, cháu, bàn hỏi chụp tớ. Mình ai tớ rụi nụ tê. Na mùi nà, bộ dân cứ chỉ nạ chụt khang nóng khí nha tiệt phong. À lơ ta mình bàn hộp ở hà bê bật ấy tê. Ta rô tớ chùm cả sân hỏi.
ខ្ញុំមិនដែលឃើញចឹងខ្ញុំគឺជាអ្នកទីក្រុងខ្ញុំទៅតែមករស់នៅទីនេះមួយរយៈតែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងតើបានជាមិនដែលឃើញហើយសម្រស់ស្រស់ស្អាតទៀតផងមើលចុះខ្ញុំគ្រាន់តែឃើញភ្លៀមមើលឡើងភ្លឹកតែម្ដងអោលោកបងអើយកុំមកចាប់អារម្មណ៍នឹងខ្ញុំអីព្រោះថាខ្ញុំនេះណាមានម្ចាស់បេះដូងរួចទៅហើយហ៎ថាម៉េចមានម្ចាស់បេះដូងរួចហើយត្រូវហើយម្នាក់នោះគឺជាអ្នកដែលរស់នៅក្នុងភូមិនេះឯងស្អីគេនឹងនាងទៅតែមិនរស់នៅទីនេះសោះហើយមានម្ចាស់បេះដូងជាអ្នកនៅក្នុងភូមិនេះទៅហើយហើយចុះអ្នកណាគេហ៊ានកាត់មុខខ្ញុំនឹងនិយាយម្នាក់បាំងទេណាលោកបងម្នាក់នោះគឺជ
mình trời tê niên nơi mình sọc sát dạng ni hết ấy có tên sở lãnh ta chung tới vinh quạt chả hơi mình dù mình chạp nụ tê quát bác có chơi chù vọt hơi ban hai là bó mình chạp bác như vậy ấy chẳng tê sài hà nè vì mình hát phó tê ta sở lãnh cứ sở lãnh hơi lúc bóng ấy mình chạp bác khát tựng bọt như vậy chú mùi khi nhóm chẳng tê bố thập bác đô rồi bác nhóm á mình áp tốc nạp xe anh krapi ta chung màn lai hơi hát ấy tư bị phục lục ni prai bố lo hơi ban mình ấy tê khi nhóm mình trong nơi chụp này bê về lia dù ớt bà giói tiết nụ tê à lời khi nhóm tư dân hơi ui hót khẳng nà thua cả một bậc ta hơi mình tuần chọp tiết cả nghĩa này bất chỉ chào mên ý lục ta bỏ rõ sầm nang cả bất lục ta mà nơi tì nìn ta dòng mình nâng à khôn nâu sọc bay chứ mà hào anh đi thả bỏ rõ sầm nang thủ vinh rương ấy để mân sầm nang tơ miên nơi vây khám mênh vây trâm tay mà phây cho nam mau sở lành ta hãy mơ ta cho vây lần chất sập cho nam ta hào chế miên nẹ mau sở lành chân cả đai à khôn hãy nị ánh chọn nơi dìm bì sợi tơ cứ nẹ cơ bay phê ta nâng hào niên chung mô sầy nạy nô ơi niên cứ chỉ khám mênh sầy sọc sát khăn na khám miên ở rõm thả chọn sở lành niên bần tay bê tơ nì dì chú mùi niên tơ na niếng mình trong này dì rồi nhom nụ tê niếng prap nhom tha bẻ đuông rồi bỏ niếng na cứ miên đại ta mà nẹt cốt hơi niếng bạn đã prap nẹt phùm cướp kia na thả niếng sờ lạnh ta hơi thảo mệt nâng ý hơi chỗ của mình sao mày ở lâu ấy cô sợ hao khăng mà lên hơi cho ta mình miên ở rộng lên niếng ấy bằng tay tê ấy ý anh đi ôi anh miên ở rộng giống mệt anh chả hơi na anh chút chỗ vọt hơi anh mình trong mình sao này hạ ấy nụ tê bạn bằng chân dương prom priêng tới na lục ta đọc luôn chân tư tục niếng ở khi vinh ý nè mình bàn tế niếng nè sờ lạnh dương nè mấy cái dương trời tục ơi ấy nút ấy ya lục ta cà bật cứ chi sụp hiệp bờ khlanh ta bởi kê mau sờ lạnh ta hói à anh ấy bị chà nơi tại mình nè anh có bị ập sọc đá à ấy đi ập nói ập tư tục à nào cột ơi anh nào với ơi lục ta chôm ơi lục ta chôm cho lăng đã đài nâng Ninh Nát ơi, Ninh Nát. Ai ní nè, cô tay chùm nái cầm lăng mình tích tư. Bố tha mình tích tiệt đi, nâng stúc ban trời thông chi mình khan. Chào Nát, hai chô ni cháu thua ấy nâng. Cứ bao cả ai ôi ta nâng nè. Mình còn nâng sụp một bọc khả ảo ôi ta thôi vinh. Hạt ấy cứ chô không thể ta bán. Cứ đai xa tập tè rồi bó ta mà bán chả sao. Tập bán thì khi cho tớ khơi cả ai bà lại chỉ tràn. Khi nhóm có bà mối vị bọc ta mà đón tớ. Cháu ơi, hạt ấy cứ cháu thua bạp ní. Hai chô khi nhóm thua bạp ta hai anh ta. Thật khi nhóm xa lãnh ta. Khi nhóm prom thua cực giang làm bây ta tặng ớ. Ui. Cháu thua bài nâng thua ta này rung phớp chật khẳng nà. Ba anh chân, ba này thả ta, có chú chật nhầm đáy ta trở tế. Bảo cháu thua đọt thả nạn này ta hỏi, ta bỏ ná tục chật bàn tớ. Trâu hỏi, ta có miền chật lừa cháu đáy. Lọ nà, bụi dân xa lãnh kia, mình chăm bách rồi nhảy chân tế. Bụi dân riêng ca cho mỗi kia ta mà đón tớ. Thả mệnh nâng cháu, bật chỉ luôn bài nâng mên ta mên tế. Ây da, bởi lươn bẹp nâng nè, cổ là ổ đáy bụt tá vì chả ta hôi. Tôi chưa sẽ lãnh khăn gần nào cả đôi. Coi dân trời từ thua tám bà bây ni. Ta trời từ miên bình ác cái chị tràn nằm bây chốt đây nâng nhóm chị phẹt rì dì. Trâu hỏi cháu này gì trâu nè. Hỏi cho cháu trong một cục vô bình màn đáy thay bình ác cả nú. Trọc xâm bắt rồi bó ta miên tăng bà màn. Thôi chưa bình ác cái ai nhóm tớ. Ây da, hẹt ý của tràn gần ni cháu. Ố, ni ta sao trọc xâm bắt tràn ta miên tế. Nhóm mình đang đưa ta. Nhóm xe mang tại ta mình trâu sẽ bắt tay tuần ta. Tớ nhóm này dây bạp ní. Trâu hỏi cháu ơi. Ta ní mình trâu sẽ bắt cháu ná.
cứ tràn chiêng sẽ thấy nó không phụm đi tiệt phong còn ta mình đai bình chân tại bật nó à lời anh chết cho tôi sẵn bà rồi bó ta mình tăng vào màn tế mà chỉ chú mua khi nhầm tầng ổ tơ mình vô mình chạp tế bộ dân rẹp ca hơi nó khai tới chỉ tôi sẵn bà rùm hai anh ta cháu nữ gì bài ní của sòng hẹt sòng phòl đài nà mối ta chả hơi mình miên nè sẵn ổng tốt sẵn bạc nụ tê mình đang thật luôn ai ní rùa bàn vào màn cho nam tiệt lâu bàn cháu mà rẹp ca cho mối ta nà bảo anh chứng ta phải tê trọp sầm bạch ta ở cháu tầng ọc tại mặt đồn tư bố thả giáng nà có đau bê riêng ca cho mùi khỉa hói cứ trọp sầm bạch rùm hói mẹn tê cháu cha cha bà có chuyện chân hai bông ta ui bật chìa rùm phơm chật nà ta có nhóm bàn thơ bồn ấy bị chết môn tâu bây khai gói một ngày này đôi chi tầm nề đài rô cực nôm nẹ phùm tờ sát đá bà lái chênh mà đông mưa bà lái nơi tạm đồn phá lâu cho ai lâu ní đôi chi chong riêng chong cục ở tờ hai đôi xa tờ đây vì hồ trọ chôl bà anh chân ná mình bàn tê và có chi tực lịch lửa phá lâu chi mình khán ý ta chung hai chôn ní tá màu đẹp nhóm ta miên cả ấy tớ mưa tầm mục cho đối chỉ miền bành hà thống ta mên tế lúc mẹ phùm ơi chọp hồi lúc mẹ phùm ơ rù linh tài mà đông miền rừng ấy tới ta chôm chạm này dễ bạp khá nhóm màu khá nhóm này bị tăng trùng khẳng ná cứ trọp sập bật khá nhóm đã không sẵn sàng màu tăng bị khá mình ấy lâu nị trừ à nà cột bà bún khá nhóm kỳ dô tư nông bình ơ ta hồi hả thả mất à nà cột bà bún hay cho ta bầm rong nâng riêng cá cho mùi nà kế cứ chỉ mùi mì niêng để cho mùa sầy này tớp tè mau ruột nơi khu nông phùm dưỡng cao bì bầm ăn khai môn nụ ấy niêng à nơi chọp tẹc nhóm nâng anh hai bộ dưỡng bàn cổ sang sức đầy sài hà cho mùi khá nìa bê nì nà niêng bàn bầm mô trọp sầm bạch khá nhóm tự ở linh hôi ào ta ơi ta hay cho niêng bầm mô dưỡng mạch tớ bao ta miên sốt tại đây sài đầy chồng cá nâng cứ niêng lụa dô prạ bầm mô tớ nông bình ở hôi khá nhóm rô mình khởi xó hay cho dưỡng mạch bàn chữ đó thân ạ ôi niêng bao ở linh bị khuôn bạp nì tớ ta niêng thả niêng sò lành khá nhóm ôi khá nhóm chô sợ đây hai cái nhóm có dồn bồn chỗ sợ đầy niềng tờ đòi niềng bằng cọp bằng nạ ca cứ trọp sập bắt khuyên tình ổ nâng nó ổ ta ơi ta bê ni ta miên vật chốn chất sập chân ta hơi ta ở miên sợi khả mình ẻ ná mau sợ lành ta nu niềng bằng cọp chị bọc ta hơi ý hì chả hơi mình bồn rô thóa rô à tê bái chì rô sợ này ha anh đang xóm kị bọc hơi ổ lộn mẹ phùm ơi hẹn anh có niềng bọc sợ này ta ta ơi vì khả miên ở vầy màu sưu sưu tê ta mình mở cuộc hẹn ấy của kê mình mơ ba chị kê mơ khơi ta thờ vinh nâng nà và con chiếc đời xa tại trọng sầm bạch nâng anh bạn hỏi mình ấy tê chẳng nhóm chui xào chiếu rồi niềng aoi tại mình và con thả rô khơi nụ tê bà kê mình cầm rôn ta hỏi mình đang chỉ rốt đỏ tì nà lao ấy ôi dường nà cô dường nâng tới cho ni mọ bị nhóm khuôn anh tê chả hỏi mình prôm mơ pran mình prôm tờ rô thoa rô à ba chị chồng rô xin này hà thờ vinh